Бүгінде қалалық паркте зиянкестерге қарсы күрес жұмыстары қызу жүргізіліп жатыр. Маңызды шаруа негізінен күннің алғашқы жартысында атқарылады. Мұнда мамандар кеміргіштерге маса мен кенеге арнайы өнімді қолданады. Дәл осындай іс сәуір айының басында да тындырылыпты. Онда қызметкерлер шалшықтар мен суағарларға құрғақ қоспа шашқан екен. Ал қазір дезинфекторлар сұйық затты пайдалануда. Бізге өте көп препарат берілді. Әр күн сайын өңдеу жұмысын жүргіземіз. Іс ауа райына байланысты атқарылады.